Hello, guys. Hello, my wonderful people. My people, my people, make una come hear another kasala. My people, no be small matter o. Make una come hear the reason why everything dey go upside down for Juju Austin right now. As I dey follow una dey talk so, they say Juju Austin, according to the news, Juju Austin nyash dey catch fire. My people, everywhere na gbas gbos. Both for house o, how he and Yoyoyo take dey give theirself woto woto. My people, everywhere don scatter for Juju Austin head. According to the news wey dey come to me right now, make I come tell una the reason why Juju Austin no dey steady again. They say Juju Austin head just dey giro right now as I dey follow una dey talk. So, my people, before we go continue, welcome to Rosie TV again. If today is your first time of coming across this page, please do me a favor by following, subscribing, sharing this video, and God bless you as you do so. I appreciate you all. So, my people, no be small thing o. According to the information wey dey come to me right now, una know Ugezu Ugezu. They say Ugezu Ugezu na traditional man on his own. According to the news, they say Ugezu go meet Pete Edochie, come tell am say, see wetin dey happen, make e do the right thing so that Yul Edochie go dey free. My people, no be small matter o. Na im dey say Pete Edochie come go im papa grave, come go do some kind thing concerning Juju Austin. My people, they say, according to the news, because of this one, this small one, they say Pete Edochie never even finish wetin he wan do o. He just go there only once, go e papa grave. They say because of this one now, they say Juju Austin head don dey giro, don dey kolo, my people. So right now, Juju Austin now come carry her leg now, come go to Ugezu Ugezu house. And according to the news, they say Ugezu Ugezu na another spiritual powerful man, but im own, e no dey use am dey do bad thing. They say im own na like person now wey be maybe seer, wey dey see road, wey dey see wetin wan happen to person. And they say im own spiritual power very powerful. At times now, e go invite all those im spiritual grandfathers. They say they go sit down together, they go dey talk in a spiritual way. My people, so right now, according to the news, they say Juju Austin come go, whether e go check it, they say e go check im mirror, e come see say na Ugezu Gezu, na e go meet Pete Edochie, come tell Pete Edochie the right thing to do. So when Juju Austin come see am now for mirror, na im Juju Austin come go meet am, Ugezu Ugezu for, Juju Austin come go meet am for house, come go kneel down, come dey beg Ugezu Ugezu, say abeg, she beg am make Ugezu remove im hand from Pete Edochie family. Say because the thing, the mission wey she come do for the family, say she never complete the mission. They say na so, according to the news, they say na so Juju Austin kneel down dey beg Ugezu Ugezu. Na im Ugezu Ugezu come ask am say, why Juju Austin dey beg am? Say the thing wey dem send Jojo Austin come do, no be wetin Jojo Austin dey do. Say dem no tell Jojo Austin say make e come dey destroy the innocent ones. And dem no send her come this family say make she come dey marry Yoyoyo and to bring children from outside come give Yoyoyo. Say no be wetin the queen of the gods tell am be that. Say why Jojo Austin dey beg am? My people, na im dem say Jojo Austin come get up o. Jojo Austin come charge. She no come kneel down again, she come charge. Say Ugezu no let am accomplish im mission. Say because why Ugezu dey go meet Pete Edochie, dey tell am the right thing to do. Say Pete Edochie, if na church Pete Edochie dey go, make e let Pete Edochie dey go church. Make e go dey pray for there. Make Ugezu no tell Pete Edochie the right thing to do. Say why e go tell Pete Edochie make e go e papa grave. Say since wey Pete Edochie go e papa grave now, everything just dey turn around for am. Say e dey warn Ugezu o, e dey warn Ugezu o. Dem say na so Jojo Austin voice come change in a spiritual realm. Because dem say there's Ugezu na another spiritual person. E still dey see spiritual people. Dem say na so e come dey, dem say Jojo Austin come charge. Jojo Austin come vex. Dem say e voice come turn to man. My people, my people. Hey, which kind human being be this one? Wetin dem dey call this one, my wonderful people? Dem say na im Jojo Austin come dey open eye for Ugezu. Say make e no block im way. Say make e no ever go Pete Edochie house again, go tell am the right thing to do. Dem say na from there na Ugezu come shout for Jojo Austin. Make e keep quiet. Say make Jojo Austin keep quiet. Make Jojo Austin no tell am wetin e suppose to do. Say na the message wey the God send am, na im e go deliver to Pete Edochie. Say make Jojo Austin keep away from Pete Edochie family. Say no be to come destroy the family dem tell am say make e come do. Say if Jojo Austin know say e no fit accomplish wetin dem tell am make e come do, make Jojo Austin leave the family alone. My people, wetin dem tell am make e come do? My wonderful people, something dey happen for this world o. Na this Jojo Austin own, na we wan take learn the evil and the bad. The bad and the evil. My people, dem say na so Jojo Austin again come see say Ugezu power don pass her own. Na so she come still mellow down, come still dey beg again. Say abeg, make e help am, make e no let am enter shame, make shame no come catch am. Say make e please, make e let am accomplish wetin e wan accomplish for Edochie family. Na im Ugezu come tell am say, e don warn you. If you know say the mission wey dem send you come, no be to come dey destroy the family. The mission dey different. But Jojo Austin come dey pass the lay of the mission wey dem give am. Say right now, as e dey talk to Jojo Austin, say the gods of Pete Edochie, dem dey vex for Jojo Austin. Make Jojo Austin keep away from Pete Edochie family. Say Pete Edochie, the thing wey e tell Pete Edochie, say the message wey dem send am, wey e go deliver to Pete Edochie, say na only one na Pete Edochie don do right now. Say why Jojo Austin dey panic? If Jojo Austin know say she no fit withstand wetin Pete Edochie dey do, say make Jojo Austin back up. My people, no be small matter o. Dem say na wetin Jojo Austin go do, go meet Ugeze, dey tell am o. And according to the news, dem say when Jojo Austin come charge, na im Ugezu come tell am say, I wish e be social media person, person wey dey come out come dey talk about person. Say e for just video Jojo Austin, e go come put am on social media, make people know say e no dey talk lie. E say make Jojo Austin thank im God. Na im dem say e walk Juju Austin comot for im house. Dem say na so Juju Austin just dey cry as e dey comot for the house. Na im come give Juju Austin the last warning, say this one, if e no wash im hand from Pete Edochie family, say the thing wey e dey come for am, e no go fit withstand am, because Pete Edochie never finish wetin e dey do. Say na only the papa graveyard na e go. Say the rest thing wey e dey do, e never finish am. Dem say na so Juju Austin just comot for there, just dey cry, dey go. My people, no be small matter o. Abi na because of wetin Pete Edochie go do, na im make everything dey dabaru for Juju Austin now. Everywhere na gbasgbo. Even for house now, dem say na every day na im Juju Austin with Yoyoyo dey fight. Dem say no be small fight dem dey fight o. Dem dey give theirself wotowoto. Everywhere come scatter. My wonderful people, na wetin dey happen right now, na im be this one o. How una see this matter? Make una leave una opinion for the comment section. We cover Queen May with the blood of Jesus. Any evil wey dem dey plan, make dem no carry that evil near where Queen May and the children dey, in the name of Jesus. My people, make una leave una opinion for the comment section. Make una no forget to share this video. God bless you all. Bye.